Witam Państwa serdecznie na pomeczowej konferencji. Za nami mecz w ramach 30. kolejki pierwszej polskiej ligi. GKS Katowice pokonał Kociewski Krajas przez skład 4-1. Witam trenera drużyny gości pana Rafała Górnika oraz gospodarzy pana Czesława Palika. I najpierw o słowo komentarza poprosimy trenera gości. Dzień dobry, chciałem podziękować swojej drużynie za zaangażowanie, za bardzo cenne 3 punkty. Zresztą kolejne. Cieszę się, żeśmy od 7 spotkań nie przegrali, prezentując, wydaje mi się, równą formę. Dzisiaj zdobywając bramkę na 1-0 utworzyliśmy mecz i to się w zasadzie tak utworzyło. Graliśmy z przewagą jednego zawodnika i już potem na pewno kontrolowaliśmy ten mecz w zasadzie w całości, aczkolwiek było niepotrzebna stracona bramka. Także na pewno nie każdy z moich zawodników dzisiaj tylko i wyłącznie musi się pochwalić. Dziękuję. Można powiedzieć tak, że mecz zaczęliśmy pełni optymizmu i chcieliśmy powalczyć tutaj o jakąś zdobycz punktową. Najlepiej by było w naszej sytuacji, żeby wreszcie ten niechlubny rekord pokonać i wygrać mecz u siebie. A prawda jest okrutna, że do momentu wyrzucenia i czerwonej kartki na Betka stworzyliśmy dwie sytuacje ze skrzydła dośrodkowanie i raz minął się nasz napastnik, druga piłka przeszła wzdłuż bramki, nie potrafiliśmy to zakończyć strzałem na bramkę, a były to takie sytuacje, które mogły optymizm wnosić. Natomiast później ja nie wiem, bo trudno mi rozstrzygać z takiej odległości, ale jeśli był faul, no to jest faul, ale to nie musi być czerwona kartka, bo każdy faul w polu karnym nie musi się równoznacznie określać jako czerwona kartka. Ja myślę, że ta czerwona kartka i rzut karny i bramka, więc 3 nieszczęścia naraz spotkały zespół, gdzie nie potrafiliśmy sobie już poradzić później. Jest to za dobra drużyna, przecież nie tak dawno pokonali na wyjeździe Myślenica 2-0. Także wiedzieliśmy, że tu jest bardzo trudny i dobry przeciwnik i to udowodnił na boisku, grając z przewagą jednego zawodnika. Na niewiele nam pozwalali, a sami jeszcze później dobrze nie kryjąc w defensywie i znów tracimy 4. bramkę, po stałym fragmencie gry jest to jakieś fatum, ale to nie fatum, tylko braki w umiejętnościach powodują, że tracimy po stałych fragmentach za dużo bramek. I finał jest taki, że przegrywamy mecz u siebie, bardzo istotny, ale ze smutkiem trzeba się rozstać. Natomiast trzeba na optymistyczną stronę wejść, no bo w środę gramy mecz ze Stróżami niezmiernie ważny. Zresztą my mamy każdy mecz ważny. Dzisiaj tylko mnie zasmuciła jedna sprawa, że zawodnicy mimo wszystko grają w dziesiątkę, za mało wierzyli w to, że można jednak w 10 też grać przeciw 11. A tutaj tej takiej walki, determinacji za dużo nie było. Dziękuję.